Ndipeleke ulemu wa First Lady athu muchipani cha AFORD, Mai Dadala Chihana. Inunso ndinu mfumukazi kumponera kwa Chief Mponera. Ulemu a Vice President Bambo Mtambo komanso Mai Makungani. Ma Deputy National Chair nonse awiri muli pano. A Secretary General, ma Deputy SG komanso Honorable Yeremia Chihana nakuona ni MP komanso nonse ma members a National Executive muli pano. Ulemu wanu. Ulemu mafumu mwatilankhulira pano. Komanso mafumu nonse nakuona ni ma block leaders mwakhala apa. Ulemu wanu. Ulemu eni yake nzika zapano pangona. Ulemu wanu. Nchifukwa chani lero tili pano? Tili pano ngati chipani cha AFORD kuti tikumbutsane ngati Amalawi, kodi tachokera kuti ndipo tili pati komanso tikupita kuti. Amalawi, chiyambi cha mavuto ndi kuiwala msanga. Chiyambi chozunzika, chiyambi cha umphawi ndi kuiwala msanga. Munthu wanzeru uzikumbukira ndachokera kuti, ndili pati, ndikupita kuti, kodi komene ndikupita kuli laiti kapena kuli ndima. Choyamba ndifuna ndikukumbutseni Amalawi, mdziko muno ambiri muli apa muli ndi zaka zosapitirira 30. Chifukwa chakuti muli ndi zaka zosapitirira 30, ambiri nthawi imene kunali Malawi Congress Party yomwe malamulira chili chipani chimodzi, simmadziwa chilichonse. Mwabadwira kuyamba 1992 mu ufulu wa democracy. Kodi democracy yomwe lero mumalankhula zakumtima kwanu, lero tikukumana pano ngati chipani mukumvetsera kale kunalibe. Kungochita zomwe tachita pano, munthu mamangidwa ndikudyetsa kung'ona. Kuti zonsezi zithe nchifukwa cha chipani chomwe chili pano, chomwe ni Alliance for Democracy, AFORD. Nchifukwa chiyani? Nchifukwa chiyani atakhalakhala anthu anaganiza kuti iyayi muno Malawi zinthu zisinthe? Ndi zoona anthu nthawi imene anali nchakudya, ndi zoona kunali mtendere, koma mtenderewo unali mtendere wofera mu mtima. Anthu ambiri anafera ku ndende, anthu ambiri anasowa. Vuto la dziko lino ndi limodzi, timafuna kusintha history. History zivute zitani sizizasintha. Kuti m'Malawi muno atsamunda analamulira, kuti m'Malawi muno munali Malawi Congress Party yankhanza, ni history sizasintha, ufune usafune. Komanso ufune usafune, ufune usafune, history sisintha, sizasintha. Sungasinthe kuti AFORD chipani chili pano udzera mwa Chakufwa Chihana ndimene dabwetsa democracy. Ufune usafune, susintha suzasintha. Kuti munthu aulankhula pano ni mwana yekhayo amene Chakufwa Chihana amene adabweretsa demokrasiyo adamusiya. Ndiye nchifukwa chake ndifuna ndilankhule chilungamo lero. Amalawi tikuvutika. Ine ninachoka mdziko muno Mmalichi. Mmalichi naenda maiko onse ukumana ndi anthu osiyanasiyana, anthu amene m'maiko mwawo zinthu zikuyenda bwino. Ndakhala ndikufunsa nchifukwa chiyani Mmalawi tikuvutika, nchifukwa chiyani Amalawi ndinosauka, nchifukwa chiyani Amalawi tusowa chakudya. Ine ndili kunja kudabwa kuti Mmalawi aulimbira na shuga. Shuga upanga padwangu apo, ina kusukoma, ina pasalima. Koma munthu kuti agule shuga kuti mwana akamwe phala angokhala ngati kaya augula supa ya nyanga. Abale wanga zifuseni pa Zambia pomwe papa shuga limbwe. Ine nakwera ndege uchoka ku Johannesburg ndatsikira pa Harare, ndikuyenda by road, ndaenda usiku wonse ndafika mama. Malawi wonse amene ndimayima Mozambiki ndi timashopu takutchire shuga limbwe mbwe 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 mbwe. Nthawi ine ndifuna ndinene ichi. Andale ambiri abwera pano, anabwera zachita misonkhano. Chimativuta ife andale musanena chilungamo, chifukwa kwa ife tikungoganizira ukatenga boma tidye mimba zathu zatha. Tikabwera pano timakamba zambiri, sankhanine mukatisankha tizasintha moyo wanu. Nkhani zimenezi kuyambira 30 years ago titabweretsa matipate takati kulankhula, koma kuyamba 30 years ago miyoyo ya Malawi yakhala ikutsika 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 ikutsika. Ife achipani cha Aford sinalamulirepo dziko ili, sinayendetsepo dziko ili, koma ndi amene tinabweretsa democracy. Chifukwa chiyani sinibisa pano yani? Chinthu chimodzi chabweretsa chitukuko kumbuyo ku Malawi ni tsankho, usankhana mitundu. Ayi, uyu ni Mchewa, uyu ni Mtumbuka, uyu ni Mlomwe. So popeza ndine Mlomwe ndivotere uyu, popeza ndine Mtumbuka ndivotere uyu, poti ndine Mchewa ndivotere uyu. Zimenezi zabweretsa umphawi, chifukwa timangotenganapo malinga munthu ni mwana wa tsibweni timvotere. Abale wanga zimenezi zithe. Tiyeni tione zomwe munthu angachite tikansankha, osasankha mtundu. Ine sindingasankhe mtundu chifukwa chani? Abambo amene anabereka ine achakufa Chihana kwawo Kulumbi anabadwa sokha kwa mai yawo kwawo Kulumbi, adatchulidwa Chakufa chifukwa aliyense amabadwa amamwalira, aliyense amabadwa amamwalira. Iwo atangobadwa adati Chakufa sakula amwalira. Ni mwana amene anakula nuzaombola Malawi nubweretsa democracy. Nthawi imeneyo kuti mudziwe Chakufa sanali atsankho, adachoka Kulumbi nukakwatira mwana wa fumu Chief Mwase ku Kasungu ndikubereka ko ine. Ine ndine mkaladi. Mayanga Kasungu Nchewa, bambo anga Ntumbuka Mpoto, atsibwe naine Makanjira Kumangochi, Abirikulunda anti aine. Ndine mkaladi wa mitundu yonse. Ndiye mundiuze pano ngati wamatidi wenchewa chipani chako nchachichewa nchifukwa chanu ukhala pa laini pa shuga. Nchifukwa cha udzithemba ndine abale anga mtundu usuza kubweretserani chuma pa nyumba. Tenta phunzisana athu ukondana, tenta phunzisana athu sasankhana mitundu. Ine ndakuzani bambo anga kumpoto koma nakwatira padowa mwala ali apali. Give it fire. Nakwatira padowa. Sinakwatira so banja wamba yayi wafumwa mponera. Ndiye ine lero ngati president wa chipani sinifuna niime pano niambolozana nzala kuti awa adachita zakuti, awa adachita zakuti, chipani ichi nchoipa, chipani ichi nchabwino. Amene amasankha ndinu Amalawi. Koma ife tifuna tikulankhuleni ngati chipani cha AFORD chomwe chinabweretsa democracy, yomwe ndondomeko yake tunaona kuti from democracy to development, yomwe tifuna tikupatseni. Abale anga ndikuuzeni, ndaenda maiko onse azinzathu. Vuto nambala 1, mavuto onse muli nawo, vuto nambala 1 lomwe boma lilipoli lavutika nalo nambala 1, ndalama zakunja alibe. Ndalama zakunja alibe. Chifukwa choti ndalama zakunja alibe, aulephera kugula mafuta, aulephera kugula fertilizer, aulephera kugula mankhwala kuchipatala. Tsopano politician amene abwere pano kuti mumusankhe anene kuti kodi ni fundo zanji zomwe azayike kuti iyeyo akawina azabweretsa ndalama zakunja. Ife AFORD tayika ndondomeko zenizeni zomwe tikati mwatipatsa boma mawa mkuchi mwezi wa mawa pa 16 tiza kuchitireni. Choyamba atapanga ma F4 zomwe zidzakhala ndondomeko within 100, 200 days, 300 days. Ma F4 amenewo ndi chani? F oyamba ni forex, ndalama zakunja. Forex ameneyo asabweretsa F winner kwa ife achewa amene timalima amene ali fertilizer. Fertilizer ameneyo asabweretsanso F winner amene ali food. Give it fire. Ndiye food ija tikailima imafuna kuti muiteke kumunda ibwere. Ndiye pazabwera F winner amene ni fuel, mafuta. 1 1 1 1 1 1. Chihana ni 1, AFORD ni 1. Ipembelele, ipembelele. Ndiye zinthu izi 4 izi nanenapa zima F4 amene angozo mukachoka pano akazana akakufusana ngozo munali kuti mukanene kuti nachedwa akazi wanga kunabwera mwana wasimbi ya moto wachakufa Chihana akuti tikamsankha ukhala president pa 16 abweretsa ma F4 sitizavutikaso. Nchifukwa chani? Ine nachita business ya fertilizer zaka 15 osati ugulitsa muokala ayi. Ine mupita ku Zimbabwe, mupita ku South Africa, mupita ku Mozambique, mupita ku Zambia, sama ndizoti ndine politician, koma ama ndizoti ndine fertilizer baron. Ntchito ya ine ndimadziwa fertilizer asana mpange mix ku factory kuti kufunika chiyani ndi chiyani. Fertilizer amene timathira ku Malawi mixture yake niyosiyana ni Zambia, niyosiyana ni Zimbabwe, niyosiyana ni Mozambique. Koma amene timafanana tonse ni urea 46%. Tsopano ngati ine niuthandiza Zambia sikwathu, sikwa abale anga, niuthandiza Zimbabwe sikwathu, sikwa abale anga, niuthandiza Uganda sikwathu, sikwa abale anga, niuthandiza Kenya sikwathu, sikwa abale anga, ningaleke Malawi? Patseni muone, perekani udindo, msaone kumene munthu wachoka, koma kodi akuchitirani chani? Machine, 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 Aona machine, Chihana machine, Awina machine. Tsopano anthu akulankhula kuti iwe nthawi yonse unali kuti. Ine si politician wodzikonda. Nditawina president mu 2013, 2014 nata amayi Joyce Banda tsogolani ine nkuchitani support. Adatsogola amayi tidakagwa limodzi. 2019 ananita na mzanga Saulos Chilima, may he so rest in peace. Mpanga kuti chani akuti ndiuchoko DPP, nifuna niambe chipani undithandize. Ine kuti ine sine wodzikonda, no problem. Ndiwe mwana wachoka ku Airtel kogulisa mayunitsi, ndiye tsopano tikuuze ndale mmene zimakhalira. Naenda naye 2019, naenda naye 2019 Chilima tsogola ine pambuyo, Chilima tsogola ine pambuyo, tidakagwaso limodzi. Kenako 2020 taitanana kuti aitipange Tonse Alliance, nata no problem. Ine ndinati Chilima takhala pasi kukambirana, Joyce Banda obwera, Achakwera obwera, ndiye nawa ndikugwirizana tipange Tonse Alliance tigwetse DPP. Ine ndinati ine paja ndimakhala kumbuyo, Achakwera tsogolani, wachiwiri Chilima, ife tiyitanire maminibasi kumbuyo. Give it fire. Nindaitanira yangona idzadze, idzadze, idzadze. Sina dzadze yangona, sina dzadze yangona. Inadzadza, itadzadza yobanduka inapita. Sina chite sanje, sinaone mtundu, koma titakhala basi tinagwirizana tendichitechi. Nali president wa chipani kuti pandekha nikanaima, ndipo chaka ichi abale wanga ndakonzeka. 1 1 1 1 1 1 Chihana ndi 1, Abodi ndi 1, Ipembelele, ipembelele. Tinapanga zijadachita Yesu asana ambola likila 40 days nchipululu. Inaso nachoka 3 months. Nakakumana ni satana wanga na neso. Ananika mama Yesu. Nakoza maeso. Abale wanga ndikuze nichi. Mwana wacha kufa Chihana ndinendeka. Bambwanga sana mwalile. Adantenga dziko lonse lapasi. Achiume mulikuti. Zukani, bwerani apo mtsimikizi. Kabera. Chifukwa nthama ndine kapuka mbunjunju. Kabwerani apo. Sinsana kufuseni. Inu ndine nacha kufa tinapita kuti ndi kuti. Tinapita maiko 5. Koyamba tunapita ku England. Kutoka England tutapita ku Sweden. Kutoka Sweden tutapita ku Denmark. Kutoka Denmark tutapita ku Norway. Ulendo umozi. Mwalimu, oh, ndasiya kumozi, tunapita ku France. Give it fire. Zikom, ala. Zikom. Nifuna ndiuze mtundu wa Malawi lero. Kose bambo anga amakanditengerako, amanditengera ku anthu onena kuti pakhomo pawo akandandika ife timandandika masiyenta koma iwo amandandika ndege. Ndi apa ndinakayenderanso anthu omwe aja. Nachezacheza nawo ndafusa dziko la Malawi mavuto ndi awa. Akuti ukangotenga boma tithira khobiri. Give it fire. Akuti amalawi ayesere ukupatsa boma tithira khobiri. Khobiri loyamba lothira ndilakuti tisinthe mmene zinthu zikuyendera. Tisinthe mmene zinthu zikutani. Ndentaenda konse naendaenda ndamaliza ndenadzifusa kodi zikhoza kutheka kuti ndiyime. Yankho ndoti ukhoza kuyima. Koma balanga mumve ichi. Mumamva iyayi afuna opanga alliance, afuna opanga alliance. Ife ngati chipani cha Ford ndife okonzeka upanga alliance. Ndife okonzeka uyenda ndi anzathu amene fundo zawo ni fundo zathu zigwirizane. Tililende kuyenda ndi anzathu amene choyamba aganizire anthu mmalo moganizira mimba zawo. Tililende. Koma ngati anthu safuna kupanga alliance ndife akuona chifukwa ena ati akamationa ati kachipani kakang'ono, kachipani kakang'ono kamabweretsa democracy. Iwo adali ku anali kuti ngati mukunena kuti Aford nkachipani kakang'ono mmene Kamuzu amavuta chipani chachikulucho chidali ku anali kuti. Ine mmadziwa kuti pandale simaopa munthu ya. Chifukwa chani? Ndimakamba chilungamo. Insurance akazi wanga ndasainiratu kuti akamaliza ine muzagwire apo. Ndiye sindimaopa, ndimalankhula chilungamo. Ndizalankhula chilungamo as long as Malawi akhale pamtendere. Ndifuna ndauza Malawi pano mwachuchuchu. Ife takhala tikukambirana nda DPP. Vuto La ndale amafuna obisa zinthu ngati tili kudambwe. Pandale sitimabisa. A DPP takambirana nawo, tinakambira ndi a UTM, tinakambira ndi a UDF. Tikadaphika wiki ubwerayi mumva yankho. Ndinachoka ndabwera, nizalengezaso, nizabweraso kwa ngona. Ndikukuwuzani kuti alliance itakambirana, koma tikamakambirana alliance izikhala chilungamo. Ine sinazionepo kuti inu mwaphika mmemo, mwaphika mmemo apa, nkhuni mwasonkha nonse, madzi, mchere, tsabola, utaka mwagula, tomato. Ndiye wokhala kuno kuti wina wakhala kokhala uko, ndiye umuuza nzako takhala kaye iwe uteme udye namba 1, utemeso namba 2 udye, namba 3 udye. Ni chanu umenewu umbombo. Mmemo ukatema woyamba nzako osatema, utemee chiwiri nzako satani. Ife mmemo oti azitema yekha ni kudya wekha kudya sidya nawo. Ayi ayi, mwambo wa mmemo numeleso mwambo wende kwa alliance, wina otema kudya wina satema adye. Chifukwa cholinga chathu tonse tifuna tithandiza Malawi, ndipo tikuthandizani. Ine Malawi nililede chaka chino ndakonzeka, nililede ndifuna ndikufereni. Ndipo ngati afodi mmaidelera, si afodi ya mwana wa Chihana ayi. Ndiyenda mudzi ndi mudzi, ndiyenda dambwe ni dambwe pano pa Central Region. Linanaenda kale la kwa Mziza iyo. Niyenda kumpoto, niyenda maono na maono, fumu na fumu, niendelaso fiti ni fiti mpaka boma titenge. Ndakonzeka ndiye Malawi ine ndili patsogolo. Chibwere chibwere, chinipeze chinipeze, ino landireni mbuyo. Mulungu akudalitseni zikomo kwambiri. 1 1 1 1 1 1. Chihana ndi 1, Abodi ndi 1. Ipembelele, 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 ipembelele. 1 1. Zambiri za 4Fs zijamunazikambapo nthawi imene mmazungulira 30 years anniversary dziko lonse la Malawi. Koma chidwi changa ndi pang'ono chabe, mukuoneka ngati munabwera ndi uthenga osasankhana mitundu. Kusankhana mitundu sikungabweretse chuma. Mukuwayankha anzanu omwe asonkhana ku Mzuzu pomwe tikuyankhulana pano. Ine sindikudziwa kuti kukumana kwawo kunali kosankhana mitundu. Maybe amakumana ine solidarity. Solidarity iliyonse ndiyofunikira, as long as solidarity yo isaoneke ngati musankhana mitundu, ikhale solidarity yomanga dziko lonse la Malawi, kuti Amalawi tikhale pamodzi nkadziko kakang'ono aka tentendere limodzi. Uthenga omwe mukuwapatsa ndi oti chani? Fase munapite. Ine sindinapite chifukwa ndinali ndi msonkhanowu. Komanso sindingakhale pa msonkhano na kuti ndife tokhatokha, pafunika aliyense abwerepo ndi nzeru zosiyanasiyana. Palinso nkhawa pakati pa Amalawi kuti inu ndi awachiwiri wanu awa simukuonana bwino chifukwa cha kusemphana mawu. Ubale wanu ngota? Zimenezo sizoona. Mwaona, tili limodzi apa. We are best friends. In fact, is my young brother, this one, yes. Kupita chitsogolo, chiyembekezere zotani ku chipani cha Alliance for Democracy, AFORD? AFORD yabwera kudzakhala. AFORD ili ready kuyendetsa dziko. Tili ndi mapulani osiyanasiyana, tapanga zonse zinthu zosiyanasiyana kuti tiyendetse dziko. Munali ndi satana wanu, mwabwera ndi thumba tumene. Thumba lachani? Lachimanga? Kuna la sugar. Lachuga. You have made statements here that suggest that you are against the alliance that has formed the Khumbo Kachali's party, Frank Mwenefumbo, and then Victor Mandropa, currently in Mzuzu. Is that what you're trying to tell us? No, I'm not saying I'm against their alliance. No. What I'm saying is we have to be inclusive when we are doing politics, because you cannot do politics in a vacuum. You need everybody. You need every race. You need every tribe, because everybody comes with different ideas. You cannot come all the way from one village and say you are doing politics. Malawi is small. We need each other. So this is a statement to them. This is a statement. There are speculations that you are in bad blood with your vice president right here, Timothy Mtambo. How good is your relationship? That is just social media. We are very good friends. And he's my young brother. When you were away, he was on Zodiak telling us DPP and MCP are options for an alliance. That's what we are saying as a party. We have our own procedures of how we form alliances. We sit down and plan. Everybody will put an input. And you know that AFORD is a very, very democratic. Everybody has got his own views. And we don't bar anybody from saying anything. You can say anything you want. That's the essence of democracy in AFORD. UDF, UTM and DPP in 3 weeks. Are you going to tell us what is going to happen? Yes, sure. We'll tell you the outcome. Four Fs: food, fertilizer, you have talking about forex And fuel. And fuel. Yes. How do you intend to bring that in the next 100 days after 16 September? You did say that. Wait for our manifesto to come in 2, 3 weeks at time. We will tell you how we are going to do it. We have already found money. We have already found guarantees outside the country. We will let you know. What a coincidence. 3 weeks for an alliance announcement, 3 weeks for a manifesto. Are you signaling that you are the one who is going to lead an alliance? It's possible. Why not? Okay. Yes. Zikomo kwambiri. Zikomo. Amenewa ndi Enoch Chakufwa Chihana.